kà svng pà mvrá Radio Veritas Asia Rvwàng dvcì shvngkà svng ètàshìnøng we pǿ we nv̀mchv̀ng maq shvngbe Gvray yv́ng kèní mòngsøl we jejú vtōshì leq lunnøng RVA Rvwàng dvcì døngman shvngkà svng Facebook, website, YouTube nvng dvgá social media platforms rì mvdv̀m kèní ni vrv̀m dvshvt nø dvtúshì we íe. Shvngbe svng oqà. RVA Rvwàng shvngkà tashìnøng we vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq shvngbe svng pà mvrá dvni tá lúnshìlv́m shvngkà rì nø tìyø tiqtaq Gvray mòngkà wedvng í shànshér vsvng rìò lvpat mvshv́r wedvng í mvkún zaywàcè rì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt tìyø tiqtaq shvra Davidí dvshvngò we cúnshì we Gvray mòngkà rì svng tashàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m waí. Shvngbe svng pà mvrà dèshvng vrá pvlacè nònggùn lushìlv́m Gvray mòngkà nø Mati dvbùshv̀ng mòngkà taqkèní íe. Mvjòrì svng go we vlishì we døngjá èrínøng nø mèjònøng rì namaqé ngà yv́ng èdì ránøng ngàí namaq svng nashì dvzv́r rà nìni ngà paqdv̀ng èrínøng nø ngà taqkèní ècv̄nshì ránøng pwálv́m wani ngà nø nøtkøn nø cipshø̀nge. Wekvt namaq dòngnøt mvcø̀n dvpvt nashì rà lá èlún lúngnønge. Kadø íe wani ngà paqdv̀ng nø rínv̀m nø ngà døngjá gø vnànge wae. Vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq tashì lún bǿshà we mòngkà taq Vkàngpè Yesuí nø mvjòrì shvngbe ang pvppúm yv́ngø nashì lúnlv́m rvt ègoìe. Døngman dø døngman lòng taq nashì lúnlv́m lòng svng ang taqkèní cv́nshì lúnlv́m rvt dvta nòe. Pwálv́m wani ang nø nøtkøn nøt vl nø cipshì nøt v̄le. Vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq yalòng mòngkà ciqí nø Vkàngpè Yesu vdùng taq nøngmaqí wàì we bv̀nlì dvzaq dvkv́ngshàì we bv̀nlì vrv̀m taqø nøt shvlø̀m lùng nvng dvsházā mvkuk dvdí shóngnøt nònggùng kùngà vtoshì lúnlv́m vl dang dvkv́me. Nøngmaqò ni vrv̀m lvpat taqø vhǿm vdu we bv̀nlì døngjá rì svng tubø̀m dvbvnglv́m tvrà dvtúlv́m rvt Vkàngpè Yesu nø rvtø̀ vrv̀m nøngmaq nvng tiqdø tvp wa vl dang dvdvm dvzv́re. Vkàngpè Yesuò mvkuk dvdí shóngnøt vdùng taqø bungzøp wáshì nø tiqdá vsvng kaq Vkàngpè Yesuò shóngnøt svng dvtit tvlē weí nøngmaq taqkèní gø mòngzø̀l lòng nvng mvrézā mvkuk dvdí shóngnøt svng dvbung lúnlv́m shvkse wáshì lúnlv́m í daqe. Vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq nøngmaq dvzaq dvkv́ngshàì we bv̀nlì vrv̀m taqø Vkàngpè Yesu svng kv́mnøt ní vnvpshì nø tvlēshì laq lúni. Vkàngpè Yesuò vpǿ vtvng ring vtvng mvkuk dvdí shóngnøt nø nøngmaq svng angshv́r wáshì dvzv́r nø nònggùng kùngwà dv̀nzø̀ng dvzv́re wa lòng svng vkvt dø shvdǿme. Mòngkà vtashìnøng we shvngbeí Gvray mòngzø̀l lòng vtoshì leq lúnnøng shvngbe svng oqà. Gø møpàe nà zvng vkvpshìnge. Mònggàng yamay kvt ngà plónshì lv́ng kàngkv́m bø. Màmvn vn yv̀ng tìnø ngà plónshì màí nø shìnge. Ètì shø̀ vkv́ng gø mø nà zvng nà lún bø̀ng nv̀m wàí. Vkv́ng gø mø nà zvng kvt shø̀n lún gø mø jejú zvng. O Avàng nø sønø gvbùnge. Plónshì ang zvn èdvng cvt kàí sønø gv̀m tàí gø mø vdòng kàí. Plónshì lvlún vkv́ng gø mø e nøt zvn ngà zvng nà nøt zá. Ètì shø̀ kv́ng gø mø nà zvng nà lún bø̀ng nv̀m wàí. Vkv́ng gø mø nà zvng kvt shø̀n lún gø mø jejú zvng. O Avàng nø sønø gvbùnge. Plónshì ang zvn èdvng cvt kàí sønø gv̀m tàí gø mø vdòng kàí. Plónshì lvlún vkv́ng gø mø e nøt zvn nà zvng nà nøt zá. Nøt zvn nà zvng nà nøt zá. Akvt nø shvra Gegorií dvshvngò we shànshér vsvng rìò lvpat mvshv́r svng tashìlv́m wàí. Shvngbe kaq svng pà mvrà deni tá lúnshìlv́m shànshér vsvng rìò lvpat mvshv́r wa we kà go dòng taq nø shànshér vsvng tiq pè í yà ngì we Saint Patrick ò lvpat mvshv́r svng tá lúnshìlv́m í longe. Saint Patrick nø Ireland ò dvzv́r bv̀nlì wa we tiq gǿ í yà ngì. Àng nø Brittany kèní Roma dvcì tiq gǿ gø íe. Saint Patrick ò angmè nø Saint Martin ò angrì angrvp tiq gǿ gø íe. Saint Patrick ang lvpat 16 nǿng taq Irish cèrì taqkèní gvcvt nø móng vsvng rì kaq taq mò rvtø̀ taq Saint Patrick gø vbá yà ngì we íe. We rvtø̀ Saint Patrick nø Dallaradi mvrìng shaqré tiq gǿ yv́ngø vyv̀ng roqshú wáshì nø 6 nǿng høqshà vshuq tiq gǿ dø vl vdu yà ngì we íe. Wemèpvng vtshì nø Brittany svng tùng di nø shvrúngshú zùng taq vl yà ngì. Saint Patrick nø pvlacè tvrà nvng vjú rvtshì we bv̀nlì tvrà rì taq gvzà ni kùngà kv́ng yà ngì we tiq gǿ gø íe. Cømlahang pvràrì svng noq we Irish vsvngrì kaq shvngøt dvtú yà ngà. AD 430 nøng taq shvbín koqkvm pè Celestine tiq nø England svrado gvbà Palladius kaq svng Ireland móng kaq Scotland dvcìrì dvpvt dvzv́r yà ngà. England móngdàn kèní vrà vtv́ng ráì we kvt svrado gvbà Palladius nø lvpat pé yà ngì. Wervt shvrúngshú pè Saint Patrick kaq svng svrado vyā kv́mā yà ngà. Saint Patrick nø svrado vyā svng kv́mshì bǿì mèpvng ang vshuq wáshì yà ngì we Ireland móng svng vrà dvbùshv̀ng bv̀nlì dvpvt ngang yà ngì we íe. Ang vl yà ngì we Ireland móng tiqni laq mø rung nø gvray dvbùshv̀ng mòngkà dvshvng yà ngà we íe. Saint Patrick ang taqkèní wedø í we dvbùshv̀ng bv̀nlì rì wá lún we nø miracle kùngà kèní wá lún we íe wa nø vtàn rá we íe. Wervt Saul Saphol wa we shvrà taq noqngø̀m chø̀m tiqchø̀m svng gø vrvng rá we gø íe. Saint Patrick angí vshø̀m góng tiq gǿ gvray tvrà dang shvngøt dvtú nø cømlahang noq we vsvngrì kaq vgám rá we íe. Saint Patrick angò dvbùshv̀ng bv̀nlì shvngøt dvtú we tvrà rì nø tiqni mvdv̀m tiqni té mv̄nshì ráì nø Liuharia gv̀mzø̀ koqkv́m pèí gø Saint Patrick kaq svng Kristuò dvbùshv̀ng mòngkà svng dvshv̄nglv̄m vko vkvng rì zí yà ngà. Wervt Ireland móngdàn vdòng taq Kristuò dvbùshv̀ng mòngkà nø móng døngtang vhú yà ngì we íe. Saint Patrickí Magnificent Ham zàywà shaqrì gø mv̄n yà ngà nø gvzà bø̀ngshv̀ng yà ngì we íe. Saint Patrick nø dvbùshv̀ng sasvna bv̀nlì taq shvngøt nǿngdøp dvzaqshì yà ngì nø téwa Ulster, Meath, Leinster, Limerick rvgaq rì taq Gvrayò nvmik gvmlarì gø dvtan ráà we íe. Wedø dvbùshv̀ng bv̀nlì tvrà taq Saint Patrick ang kaq svng taq mò nø tung shvrú ngò we rì gø vhøm yà ngà. Tiqkvtkvt ang svng shvtlv́m vjø̄ nò we høqshaq í we dvjà rì kèní gø lutjì lún yà ngà we íe. AD 439 nøng taq shvbíng koqkvm pèí Saint Patrick ang yv́ng svng shvrado shø̀m gǿ dvzá rò nø vsù ngò we wà yà ngà. Vní nǿng vlē bǿì mèpvng Saint Patrick angò bv̀nlì mvtúrì svng shvbíng koqkvm angké rong kèní shá lún bǿà mèpvng nø we shvràrì taq shvrūngshu zùngrì paqzi zùngrì poqò nø dvbvnga ráà we íe. Saint Patrick angò dvbùshv̀ng bv̀nlì mvshǿl nø Europe móngrì taq vtvng kèní bø̀ngshv̀ng ráì we gø íe. AD 493 nǿng taq Saint Patrick lvpat bé yà ngì mèpvng Ireland móng køp nø shvngø̀mré nvng kv́mnøt tvrà taq ngàng døng dø rip lún ráì we tiq móngdàn gø bø̀n ráì wa nø mvshv́lrì taq yv́ng lúnshì we íe. Mòngkà tashìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe kaq svng oqà. Vkvt rvtø̀ taq nø mvkún zaywàrì tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. svng ngà kòrsvngke èchv̀ng èchv̀ngà. Mvrà í zø̀ng we ngà, ngà mvrdv̀ng toke, ngà nà tongà, ngà nà tongà. Dø̀ngzà í shø̀n vl ke, nà svng vkø̄